nuko Marita ubutungane bwarihweje ucyasi no hejuru n'amatahuza atarahera twasanze wasanzwe yagira icyaha ayo Dani ko yavyemereye twabonye ko atakamaro ko twagumiza mu gasho go bituma dufunga umuntu asanzwe yarejejwe rero ko wejejwe urafise uburenganzira bwo guca ufata ivyaho gataha Wenga uburi kuririza kugira unyereke ko babaye cyangwa ushaka kunyereka ko ushimiye byabaye yeta wowe yana nabari ngaha yeta wowe ibyo sima byarabaye yeta wewe ana wandisiba namubuze ubu rero raje nagashunyaguro kenshi kunyereka ko babajwe n'urupfu rwana sibyo tora umuzigo wawe ahubwo no kubwira ati ibintu unkoreye binteye ingufu zo kongera gukora nawe kandi kuba buri kimwe cyose kizotegurwa nawe nzogera agaciro nzikura umwizigirwa kuba ndi kumwe nawe ni by'agaciro nukuri ari kintu numva yuko umenga sinoronka nk'agaciro ndagiha gusa hari jambo abantu benshi bakunda kuvuga mugabo bakanikinisha bataza agaciro karyo akajambo gatumye ngo ndakubwire gato cyane gafisa n'utu alphabet duke cyane ariko kararemereye cyane kandi nta n'agaciro kanini gafise ku bandi bantu ariko kuri njewe nawe gafise agaciro ku buryo no kagereranya n'ibene ijya bene nini itwara amabuye urayibona ijya iyumvirere ijya bene ukuntu ingana ikabirimwe n'amabuye indani urumva ubwo buremere hari umuntu numwe yiterura akajambo kanje nuko kangana gute n'akantu gato cyane gafise n'amarufabe make cyane vuga ndakumva se ni jambo rivuga kenshi ariko ritigera rigaha mu kanwa k'umuntu nukuri kw'Imana ntakubesha ndagukunda iryo niyo jambo ryari ryatumye uca hirya no hino kantu kangana nk'uko wowe kumva yuko ari gato basifata ndagukunda sabe ndagukunda n'urukundo bisobanura ko urukundo je ngufitiye wewe ndarugereranya uburemere n'ijya bene none nkunda kubaza ikibazo urabona Tanganyika urabona uko ningana hari ikintu cyoza gikamya Tanganyika Mana yonyine atari Imana yonyine nta wundi muntu mu majambo make rero nshatse gusobanura yuko urukundo rwanjye ndagufitiye rungana na Tanganyika atari Imana yonyine irunkuyemo nta n'undi muntu yazabishobora atari gusa rero hari amajambo ngomba ndakubwira icambere na mbere no gusaba imbabazi ziki hari ikintu abantu bakora bakagikora bakagitesha agaciro batazi yuko kuba bagitesheje agaciro hari abandi bantu biciye
gute rero barayavuga ayo majambo bakayakinisha bigatuma bica imitima y'abantu abo bantu bakaba bumva ko ayo majambo ataba ari serious ariko ntakubeshe ntumfate nk'abo bandi bantu njyewe mfate nka jewe kuko jewe ntandukanye n'abandi ndagusezeranije sinzopfa ndaguhemukiye sinzopfa ndaguciye inyuma sinzopfa ndakuvanze n'undi muntu uwo ari we wese kuri iyi si Vyakweli? aho ndakubwira ukuri Ariko sheri, ndakubwira ikintu kimwe. Kweli ko abahungu mumeze uko. tumenze gute Muraja ngaho mukavuga ibintu mudashobora gushitsa. Mugasezerana ibintu mudashobora gushitsa. Abahungu bose ndagukunda sinzo ndaguhemukiye ivyo bintu urazi ko bimaze no kuturambira. sino kumera nabo ahubwo nta nubwo nsa nabo azi ndakubwiza ukuri ngireranije urugero rw'urukundo nabo ndagukunda jewe ni nkuko wewe umutima wawe n'uwanje ni kimwe gute ushoboye gufata gahunda cyangwa ugashobora kugenda ahantu ntabizi atabyo wambwiye ndakubwije ukuri n'imbere y'Imana nubwo wogenda ahantu ntazi ntunahamenyeshe kubw'urukundo ndagufitiye umutima wanje wonyereka aho uri ndagukunda cyane Nanje ndagukunda cyane urazi rero ivyo n'ibikugwa mukora kandakubwiye surprise rero rumva uharure rimwe gushika kuri 10 bivanye n'ukuntu umutima wawe utera ndondera uraza kumbona 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 urakomeye neza mu mutwe gayiva urakomeye neza mu mutwe uwo ana nuwa hehe Yvan sobanurira uwo ana nuwa hehe ndabona atacu ushaka kumbwira gumana nawe ba ana ba umva kwanza tuza kwanza ndakubwiza ukuri nsobanura neza uwo ana ninde ukuri kw'Imana nakubeshe sari indoto kandi indoto nizere yuko atamuna n'umwe ashobora kugwanya indoto canke ngazisivye sinshobora kugwana nazo nanje ntabwo nzi ukuntu byaje ariko ana ni umuntu twigeze gukundana ariko yarapfuye kugeza isa ntabwo turi kumwe ariko nisanga ndiko ndamurota kandi mbabarire nta weshi burimo n'abantu jengerana garukiriza ngaho ngo apfa urumva jewe ibyo uza kurota byose urota nje nta gaciro mfise imbere zawe ngwe mama ngo muzotandukanwa niyi subiriramwe
kurya wawe kuravuga ko ari kurabirota umuzotandukanwa n'iki umviriza je sindi ndaya iwawe je nitwa Naomi sinitwa Ana uwo Ana ntawenzi utigeze umumbwira kuva kera uwo Ana byagenze gute Yvan ndagusabye ndekura je sindi ndaya iwawe nejo nejo umuntu utonzubyibuka utanawe yenje uza gutahura uranyobweje gira tubyiro twose turavuye twavuga ngo aho ngaza ndaca bazabona n'abaye gasore Oye, ubundi waragasora nari nashaje reka sheri uranyogeje imviro zose zavuyeho zikume ngo akabiri kabaye nk'akumwana ega byo n'ubundi uri mwiza bwiza burasanzwe gusa nyine ndabishima wewe kuba waranyitayeho ndagushimira cyane kuva tumenyanye wambere udasanzwe mu buzima bwanje waranyitayeho uramfasha urantora ngwaye uramvuza ndakira ubundi muzima kandi niwe uracanyitaho byose ndabikesha wewe mu bisanzwe navuga ati Imana iguhezagire guhura nawe n'umugisha udasanzwe merci amabe nubwo uri kurashimira nanjye shimana ushimira abantu babiri ndi nande bwa mbere nushimira Imana yakumpaye kakabiri nkashimira wowe nitwa Jeannette ibyo urabizi yego izina ryanje ry'ubu ritandukanye cyane n'irya kera kuva aho uzire mu buzima bwanje ubu none navuga ko nitwa Jeannette ndabizi witwa Jeannette ariko ahubwo tuzobihindure tugiremo bigezweho uzitwe Jenika bishatse ko Jeannette Kahore oh my god gabe oya Jenika wapshiri ahubwo tugira ko ari Jeannette gushaka Kahore yabe urazi kugira akavugike neza tugira Jenikaho umva gute ndagushimiye cyane ni byiza ubu rero no kuvuga uzoza witwa Jenikaho nanje ngira nzoza nitwa Kaho Jeni ahubwo nyene no Jenikaho Jeni be ariko nshaka gusaba chaka bizo nyene nta kibazo thank you jam narushe ndarushe raba umuntu asinziye uyu mugabo rero no munsi nene umunsi no munsi ndushe tanguye kuzana ibintu byagutyo ibintu kwindarushe tanguye kubiza mbona niwe sinovyemera why reka shenda naniwe nitiro sinoriro ivyo ariko tanguye kwizanisha oh my god Nibyo tanguye kwizanisha ngumva nani no merci be neza urazi rero ndakwibutsa ikintu uribuka cya gihe twari ku gatumba ke nakunda kundirimbira ngo ari iwacu iyo nakuriwe yego ndakuriye hari umwana
yari intore yari umuyabaga ntiyasiba misa uwo mwana yitwa Ana. urabona rero mana byaba biryoshye byataye Cane. none urabyibushe bana we ngene ubwana Urazi impamvu yo kuvyibuha? Nakuya ndagufise. wow Ndagufise no buriki. nana kimwe Ahubwo urabizi rero shere. Uzi ko nabaye umusazi kubera wewe. Ukuvuga ubu niyo ndiko ndatwara imodoka ndavye vora fashe vora mbona ari wewe nkabona ndiko ndakata nkabona ni Ana ngarura nkakata nkabona ndiko ndagukata ushi muri kurambisha iyo ndi no mu biro ordinateur iri imbere yanje nkabona ni Ana ni ukuvuga ibintu byanje byose byarahindutse mbona Ana gusa mu bisanzwe hano hose ibintu byose byiwanje mbona byose byampindutse byabaye Ana. reka kumbesha ushi muri kurambesha basi ko ndanagukora wowe utikadika ababeshi ni batikadika turaye kutambeshe reka ndakudikadike bumve ko urambesha nintwenga uzonda kubesha ntabeshe utagize nk'ukunyanzombe nzombesha gira rero ndagukunda kandi nawe ndagusabye uzonkunde urukundo rw'ibihe byose ndagusabye Ana nzopfire mu maboko yawe nzove mu isi mpfiriye mu biganza byawe basi twege ibaze rero none ko gutwenga ndi yo ndagukunda nanje Ana wanje ndagukunda nzogukunda Ana ndakunda nzogukunda stop Naona ho ahereye Ana ndakubaza wait Ana ri banze ide kugira umusazi Ana turashobora kuba turyamanye ukarara urarota abandi bako Ana Karori umviza nkubwe Ana Karori Ana izo ni zandaza urumva wiriko Ana Karori Karori anagiye Ana arasitse Nishagwe mututangara Ariko shiri no gutabira Mama Ana. karibu Stare. Alright. Ego. Karibu. Meze neza. Yego. Nameze neza. Amahoro. Misi myinshi.
cyane kweli makuru meza turashima Imana. sawa tubaza Imana iki nawe Ibyo kunzimana rero ntibinakenewe. Ubinzanye ngaha kwere wapi ko ndihuta cyane. Yego. Nukuvuga ikintu kinzanye ngasi kindi. Je nari ndi muhira nduhutse nyene ku murango haje nyene uruhutse gatowe. Hama nyene njyamye nagize inzozi, indoto. Sinzi ko ari indoto, sinzi ko ari vya ukweli kuko je niboneye ana turi kumwe turyamanye. Ariko aramfata neza, nyine ndamubona neza nyine. Hama ngize gutyo ndamukurikira ndarondera mu nzoze ndabura narondera muri saro aransiga nyine nje kandi yasohotse ndamubona ariko aransiga rero je nanje kuraba ko yoba ari hano kuko je nibwo mwambwiye ngo yaritavye Imana je ndafise amakenga gose sindavyemeza neza indoti irambabaje gusa birashika gusa ija mubajije ngo ari hehe nigire imbabaje gusa nibisanzwe iyo umuntu yabuze umuntu wiwe namuhambe kesha aramugarukira mu ndoto ejo ni indoto n'ibintu bisanzwe uti je nuba njyamye ku murango atari no mwijoro nkagira ucyo nkabona umuntu turaryamanye neza na neza nkamwibonera nabyutse ndamwiruka ko nzi ko ndamwirutse ko asize ndirukanka aransiga ndamura muri saro nico gituma nje no mpaka ngaha rero jivyo bintu mumbwira ko yapfuye ishobora kuvyemera haje inkuru mbari yanurutwa niyo wiboneye je bisaye ko munjana mukanyereka neza nimva yibati ngiyi nta twamuhambe aho nimiburi no kwemera none kara ukuribaza yuko jewe nkamana nuva ko umwana wanje yapfuye atapfuye birashika imwisi hari ibintu bigoranye na byinshi ugasanga wahambye n'utariwe baguhenze kandi akiri muzima gusa nyine jewe kweri kugira nemere nukunjana mukanyereka ngaho twamusize nimiburi aho nzokwemera bisanzwe ari hano ameze nkaho bemera uko biboneye igihe cyose icyo nzogufasha nzogutwara ndakwereka imva yana apana utegura umunsi ubu nyene haracari kare tuce tugenda ubu nyene ndavyibonere kandi ndabona wari wambaye neza sinzi nimba ari warugi nimba atakikugoye gikomeye tuce tugiramo tugende tuharaba izi saha ni ikibazo kiri he tugenda atanagashurwe tumushiriye ngo dushire ku mva yiwe amashurwe dukeneye nitubona bikenewe turarihitana muri ville turijana ariko je mbona ubu nyene kubera ko jewe birampangayikishije sinumva ukuntu je nshobora kujyama nkabona umuntu turi kumwe nyene visa nkamubona nanamwikoreye ko jewe namubonye sishobora kuvyemera rero je vraiment ndagusavye nk'umwanya tugende ubu nyene sawa reka tugende sawa je reka ngende kurinde yakibarabara nimba wambara karazo ndakurinde kibarabara sawa reka nanje nambara ibiranga
Simbano, simbano, ndagumana. Karori, ihangane. Karibu. Vayo, Karori. Ruranze. Kurira. Ihangane. Ihangane. Sibyo. Ihangane. Ihangane.